Arnisi aphansi apor pilo. Hello, hello. Kardom, kadokave sitame. Pini ladak mei kacharikon mei pu akehai, lapen bidi sar akehai, lapen para Ronghap pen nangchetongdun youth kacharikon mei pu akehai, lapen ke dak chetong rong asar, rong asar kethe keding pen chenglok kurusar, mekar asar, lapen kongchunbang mei pu kadokave aphan sitame, neli mei than the aphrang kadokave aphan sitame puthot Arnam Hemphu Mukrang Pira Singja anon pharo than sini ahirjume thirthip pen kardom nangchepajir-iklo. Kardom. Pini nanglitum aphan puthot ladak Bidya Sing Hanse arong kachingrum asai hem along puthot chingrum nang, mate chingrum thu nang, Karbi Mongsar Chingrum Amei pen ilitum kenangsot sot alam, methang adhorom, methang anim, Karbi kapheyo aron, pirthe along kapachethang, kosonle kepachethang poma pu laso alam pen nanglitum pen puthot chingvai thu nang pulo. Lapen isi abang ke pini arni ason son abang ke Bhomkuru arni, pulotangte ilitum kuru kulat atum kachingrum, mekar methur kachingrum arni lo. Itum puthe pithe Arnam arni kosonsi keplang, kosonsi aporom puthi ke nangkeplang ma, lahai kachethan arni lo. Lapen ilitum ladak methang salajong ladak methang akhei angbong jan jan si chechini chot. Methang adhorom ke lapu helo pu. Mate kachechini chot abang ke chechini rep lo. Seta se amen abang aphi-ong kevir anat dam onglo. Tokte pinlo, ave bomlo, kurusar anon abang ke risomar atum si kurusar bomlo. Ke latum akurusar abang ke kurusar e kurusar lo tema, seta Arnam, Arnam, Arnam mata pu dekhe, chihut chipun ta dekhe, adam kangthur na dekhe, ajat aron ta kurusar puvoiphit ta thekthe si ong nang. Lasi ilitum pini arni keme matha pon pen ilitum kosonsi ilitum kurusar atum kapaphrang un thek poma. Kapaphrang un thek poma, se amen tokjir pen kedamtang arni ason kachethan athasi, pini sitame ilitum lason chethan nang, je Hemphu keplang, Mukrang keplang, Rasinja keplang ke lapu helo, Arnam pharo keplang lapuson helo, alam chingvai chingsai nang pulo. Lapen ilitum Karbi Kurusar Chingrum Amei kosonsi pirthe adang along kapachethang thek poma. Lasi halaso akemang pen mathadamsi pini nanglitum aphan tongsekot pen nanglitum aphan puthot mei nangpha pon thulo. Lasi laso amei along mei kepha alamthe abang ke pini dhorom amei, dhorom alam le chethan nang pusi nanglitum athengno neli mei kepha alamthe abang lapu-an si than pachingchot. Kardom.